agu te kha khai tongkho bwla baba ni ri. Ba phungo sai kwlangmani o kheto hojok hok di hinwi. Tamo se thaya kho. Bwtwi borok sido pura ni bono kok naya. O ma boja si chok chok bwlasa. Ba phungo o husung hogwi di samani khisi khenaya. Kola bono. Oi, nor tam khaisa. Nobo sisi aswk tongkha ta. I, ba nor tam sai kwlang phungo. O kheto husung hok di hin sao. Hingke tam khai tong sala hok de thene. Hoknani no te salchuga thin tong ta. Tamo. Buphuru kheto husung hogwi hin tong sa. Hoknani hin tongo te salchuga thin tong ta. Nono bo baba buphuru hoti samani, balokha bele samani. Aw sakha, ato nokha sani satam thangkha hoknani hin tongo. Hogwi di olo hinjagano. Thani ta, mairok chai thana ta. Akon. Niji nok no nok khe aram lengkha mo. O bukra bari tongo ekhon abre sep selo tang hoi kam khaina ka. O kheto husung no ta kam khainai la ruwa se theteng beteng yakhongo kawa ekhon chabai ano. Sakni thwi komi nang se kota te tamo khaina ba. O selo to hokna thana ta. Kamo waisa dagima bai khaini ya bo. O phaidi mai chanani. Ata bai to khobla ano kheto husung hogwi na hwnkha. Oh, mo ta husung hokna thangnai gari. Ruwa kanai ta yakung go. Mo selema bo kubur kha. Mo ta ro boro toni bai kha. Oi, da talang phai. Nung da talang ya habo bai. Husung hokna sa. Aw, trang nani hin tongo. He. Mo daro bai tang haji husung hoka. Tamo bisi bus buk thaya bole. Mo, oh, da bo bukya. Mo da bai hok maya. Mo da bukya ro bai ki husung ro hok da man ro. Butwi bai bukra. Asa da bukya ro ri ro. Mo bukra bo bukra. Nahadi ma asa da se bukya. Mo mukhe khe tan maya. Ya, mo da bai. Nogo thaman sao, mo da bai hok maya, da kwtal sa rong gla. O, hogwi de phaikha? Hokma to hoko, mo da. Busu bukya bole. O mukri, mukri chikan chikan o se phung tham phung bwrwi rina nango, mo da bai hok maya ta. Buko phunuk are. Mo da kwtal nangnai ta, da kwtal se paidi hima saman bole bano. Nai nai last da bukya. O, kubun ta sai nai ta kon. Hul ma kha ta hul nai khe. Wngya mo da bai. Mo bano sadi da kwtal kaisa pairi phairi no. O, sai nai ta. Turok da ka. Nungan tang no, tei tam ba. Oh, sadong tusa. Tasa mano, sala sakai kheto hujong do hok phai ka. Hok abo kisa baba, abo se da bukya ngo hok maliya po. Oh. Tei jang bagwi da phano hului hok nai khe kham le. Hulma ko hulka po. Da kwtal si san tong la. Ga batte thang bazar thang pai re khan ta. Aw. Emne te bwswk rok tong he. Tong kho po, ke jang se kho po si po tini da bukya ngoi. Den thang ka sala sakai tabo. Si to borok thaka. Hana tugui musui mai salai di thani de borong kha. Aw. Ang bo kisa rok gana de borong kha. Bazar thangwi da kaisa pai rw phai kho chwla sano. Aro kheto hujung hokna bo da bukya hinwi hoklai maya hinwi salai tongkha. Pai rw phai da kaisa. Ta da pai re phai sidi no hogwi maya hwnkhe kwsrang da selai da tabuk sai manang ta. Thang phaigana kho. O ma, tong suka sa tong. O, ba bajan phaikhe bwlasa. E, tukha sla sai ko da tukha. Nai nai gadi. Ta mano bag rok kari gadi. Nai. Nai nai gadi. Ko nai nai gadi da bo ko. Da le ko su kaham tukha. Nai gadi. Ko. O ma, leng suka. O, hakchal. Kwtal kwtal ba. Bukta tesa, o da kwcham khai abo khe wngliya. O nahala da. Mama. Mo khai ba wngliya ta. Kwcham thang ble. Mo bai khai mo wngliya te. Ikola nono kwtal twi rikha. Aw, mo bai hok nai ta. Tabole nung hok sidi kaham khai oi. Tam tukha ba. Tam. Ba no tamo mangso khe twiya so. O chwla sa. Ang bo rang, rang bo khe short nangkha da se mo 750 nangkha. Oh. Nangkha bo sa. Abono da kobok ba kisa nai khaidi. Norok kaham nai pai tu khna ble. Eh, na, 750 taka guarantee se gwnang mo. Oh. Ni ko darok nai tindi borok bo khe kasa. Nai de kha sao no. Sai gana kho. Abo thik jam bo khe pai ridi abo albo sirokna nango. Boile o bai se toi photo do khe sobi ton bai kha. Sini rikhle tak se kheto hojong khok je. Aw ba ta wana di ang gole phung kwchang sal kaya sino thana thana hogwi akhonwi bebak no pai sibe no. Abo kheto hojong ba nol sakai se hok thana na blasa. Aw. Da ko. Phung kwchang no hok di, hok nang khe ba. O di borok khe tung wano. Aw. Hok antha ba phung ai khe khana hoito hok se antha. Sari le hok mangala kha. Do hok mai ang khai to te tang hina ba. Hok mai khe tong lai di ta. Da khon ba hingkai bwsa gana ta. Aw, babu. O bego kisa mangso to khai kham ta ba, mangso khe chana muchung mani. Ang abo. Da kho rang kore hingke to oino din phan chalai siman ta. Aw. O, tang kisa chwlasa, no kheto thanang kha. Aw, ko da, bul gana hini kisa. O, no godal bukhuk se da phone tong le. O, bukhuk bo kaisa tanai dongor khanya ba. Khaya no ba, khaijaya kho ta. Ole, tang twi sanai onglak. Ba, da to bugya hwnwi rima to da kwtal pai ri phaikha ram da sip sip. Mokhai phungja dikhe duruk duruk chonai ta hok nai kra na. Ba, mokhai da kaham twi. Da kha khaisa no bugo da kwtal se hingkha. Ba, hokna baram tong le sa. Mo selema se kubur khe mo no hogwi thana le rua bai yakung bai. Yakung ro rua chabai nai. Mo o kheto rok no abo huchung hogwi yakung bai. Phaibai nai abo selema hingkha kamla bri. Ei kamla bo nahar ya. Mo bwtwi ja bukra se chipsa chipsa kitsa. Kisisa logi kamla masa rikhe le wngkha bwlwi. Mo aswk huchung kolokma hogwi thanani kuno ususa hina bai abo kong kolokma thelengma thelengsa. Jaga se busuk bang. Abo ang le sechungma aswk kheto huchung hogwi makha he. Amo bukra hai bukra kitta. Khoroknwi se logi kamla ri rikha hwnkhe ang bo sati hongwi hok ri makha bwle. Mole wngya hwn. Sorir bo mas mangso bo muchaya. Moda kam khaima phan bo kwrwi thangkha kamla bo riya. Mo ang tei hok maliya. Mo mala phan gwnang se ma sangra sinai. Mala phan gwnang sa hwnkhe le tei kisa sokti kha ono. Mo mas ma sanai ani bihik no saya khanda bukrani thani mala phan gwnang naharwi chawi hok nai nai naigrana. Mo phan bo kwrwi kha kamla bo riya hokliya. Thama chao. Morok no hana ba sida morok khe ang hok mano. Thama chao nogo abo da wng mala phan gwnang se hok ma chao abo sala. Borok kheto hojong hok de hinwi hokna thango, bwtwi hok tong bai kha. Tamsa babo. Oh. Kheto hojong hok bai da? Hok bai ya kho ba, abo tung mandra tei hok manliya. Phan bo kwrwi wng tongkha. Kamla rok tungnai mani kamla maya babo. Abo no norok phung kwchang ba srapsa srapsa hok rwdi. Hogano ba sarigo srapsa hogano khwna phungo hogano ang pai rinai bwle. Khwna rogo khe alse rok mani abo. Da ko. Eko twi se ram no mai kha. Abo khwna kai eko alse rok mai hin tong mani abo swkang baria. Kheto hojong hok rwbai gana. Do. Da kubuk mankha bwle ta wana na ba. Turuk turuk hogan ta. Sadong tongkha himsidi. Moda ung. Sorilo phan si kwrwi kha phan. Kam khaina hwnkhe phan nangya diba? Mo ba bo tamo mala phan gwnang bahan bo khe joto twi chari phiya. Mala phan gwnang bahan ma chakha le abo hai bolong bo bwswk. Abo dipsani bepar se. Kaisa hok kasa hogwi kwchak khe bera khana tok kha simanta. Mas mas sao no bana mala phan gwnang bahan khe chari phai rina. Mo da kubuk hwnwi tang hwnna ba mala phan gwnang bahan se chariya. Borok chakhai se phan bwle. Abo ba bo bwtwi kita. Abo nogo rok hwnkhe tei swk masa khamu. Moda ung ung. Biyamo thambai kya. Mala phan gwnang bahan se masa ya. Busuro hoka sa. Homa to hoko. Abo se lengmani. Soriloi sakori ta. Da kwtal le kam le kusa o khna. Da khe to kubung no, ahai phano. Mala phan gwnang bahano ma chakhai le. Dipsa so hwnkhe no. Hosong ba khaksa pai thangkha mo ta. Busuro le thaka ba? Kisa jaga se thangko. Nol ni jaga hok jakha ta, tei kwbangma tongkho bwlasa, yang soril bo phan kwrwi kha. Abo mala phan gwnang mwchai khe sungla kha bwle. Saimya ta baba no. Bano khe saka de. Mala phan gwnang senwi setam tubui khe chari phaikha to. Kamla bo nahariya hwnkhe ba. Nijini yak sechungma hwnkhe ba mala phan gwnang chana nang ta. Aw, saimya. Bano sadi. Abo mala phan gwnang chariya khe ang tei hok mangala kha, ekdom phan kwrwi khe isa kwrwi kha. Akon. Da kubuk phan tei ta hena ba. O baba, baba. Oi, tamo mano? Samung rana. Ono samari ba baba. Wngkho mala phan gwnang si bahan san tokho bala. Kamala bwrwi je hwnkhe ba. Saichung hwngnani twi kisa chari phaidi ta. Ha, ta khe o kheto hojong hokmani ta khe mala phan gwnang cha nango hai de ba? Wngkho mala phan gwnang cha hwnkhe borok phan khai hwnla sa. Oh. Atwi dibo? Aw, atwi ni ta. Hwnkhe twi char phen ta ko, mala phan gwnang cha khai se hok mano hwnkhe ba. Hwnkhe twi char phen no. Aw. Mo tam hwnma kok lai kha mo. Da buya buya da pairi phaikha. Tabuk khe phan kwrwi phan kwrwi ta mala bahan se san nongkha. Ta mala bahan twi char phaikha khai. Mo dal buya buya hwnwi da kwtal pairi phaikha. Ta khe mala phan gwnang se san tongsu. Ani bwsa hinai bo tamo hwnma kok lai kha rang da sele da wngkha. Mochwla sabo da buya da buya da pairi phaikha. Tabuk khai mala phan gwnang chana pho. Phan kwrwi phan ta khai mala phan gwnang cha khai se hok manai pho. Tabuk khai ang thangna kho bazaro. Tini khai gari bai thang. Thangna kho. Rang twlangkha 500. Mano? Ego tale mala phan gwnang bahan tukha. Tukha da. Kon chala thuna songje tale. Mo ba mala phan gwnang bahan tuma ba. To songbai ka siro. Tamo hwnwi hwnwi sai tong sa. Mui songbai kha bai chabai phaidi. Tamo mui songkha ba? O mala phan gwnang bahan songbai kha ta. O, tukha hinda? O, akon. Uff, mai chama lena gana hokisa. Nwng da mui so? Thokha ble. Ba, mala phan gwnang mase balokha tini le aswk dini. Au. Ani ba hile chari phaikha to. Sorir bo kisa helengma hai wngkha ta. Tabuk le borok phomani bwla mala phan gwnang bahar chakha. Mana no hai to ma tongo abo se loge loge phan khaya ta. Tabuk le non tei sa na kuri he kuta phano. Da san ka da ri phika ta mala bahan thong chari kha. Au baba kamla ma haja na hari mi hwnkhe ba. Ang sesong ma khaina hwnkhe ba kisa mala phan rok chana nang ta. Au ta chari kha. Khaimana nungla. Mana no hai to ma tongo nai nai gina ta kheto thango. Abo se satung tungmani ta lena lena ma khaya ta. Koita ba baji kha. Ata 9ta rok baji khna ta. Da kon. Jang hosong hok phai gana ta. Thansi. Hini ko da. Buko da ba boro se mai kha. Tala hasi. O, tamo da bo. Bosong se kwtal pai tamo tamo. Asuk. Ta tang thaiya hai tang thaiya wngkha hapla se. Mo da khai to kubung no da heleng ta kusu tom no buphang no kaisa chogala hai ma tongo. Nai nai gana. Tini le mala phan gwnang bahan chamani tini le kusu hokha nano. Hokma to hoko. Iko ta. Te tamo satung ni ba kisa lene lene ma hokha ta. Oh. Ako twi rok da ka. Twi to nungano. Asugra na kisa. Ako lene ka de ang twi ri pheno. Twi. Lene soka di. Ba, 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 satung bo tungna hinwi tungsuka. Mala phan gwnang chawi hoknaisa chwlasa bwswk hoka thang naigrana. He mano? Oi. Chwlasa biyang thangkha? O nok sana rokoi tong bwla. Rokoi tongo? Kheto hujung thangwi hok di samani mala phan gwnang sakhe mala phan gwnang dikha. Da bukya hwnkhe da bukya da pairi phaikha. Biko sa tak kam khaijaya. Mala phan gwnang chakhai se phan manpho. Biko, biko phan. Hokjak ya da ba? Mo da, nono mo da. Borok titikino, ano nukhung titikino. Bwsa hinele bisi pekhai thani ya. Mo bole bo haikhe nukhung choli thanani wana kha ta tabuk le. Da buya, da buya, da buya, da kobok pairi phaikha. Mala phan nang, mala phan nang, chanang khe mala phan nang pairi phaikha. Tak bo kheto hujung hokjaya. Boi khe o bono se ali sarai duphung duphung no maikha. Tabo se chini khe kheto hujung hokjaya. Ha? Chi, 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 chi. Abto kite? Mo nok sibo thoma khosai si tangna nangano. Mano nok bo phwrwngya na. Chwla sano. Abo bagwi mo hai wngo, kam rwngya. Sai bo si wngya borok. Mano. Nok tam khai, mo hai khai, songjar khai, choli thangmane. Ha? Kam kaj kuno se khaima kwrwi, kuno se rwngma kwrwi. Tam khai choli thane, ang le ono suka mano ni bojla. Ang bo chere kului kului hinkhe ang mono kagra hokamu ta. Yang bo ya, yang bo yang toka ta. Mano, ang le ono suka ni bojla. Tam khai tongnani. Nate kupal hamla hamla. Bwswk mala phan gwnang charima rang baijak se bana joli tongkhna bwlwi. Mo tamo kirimisa baba bo ma. Mala phan gwnang chana kisa mo khapung nai miya. Takha nai do kheto hujung hokjakya. Mo bwsai bo bwtwi bongkha i mala phan gwnang sano. Chanani hino i da kwtal sanano. Mo bwsa masa kwrwi khe da bono ang kaklang thangma bo sirino. Khapung nai miya le ang bono. To nung thang kha kaini da bai tongwi do. Ang thanani. Phuloti bwsa kha. Tamo tamo? Tamo tera tera sano? Baba, nwng bwsa twlang thasi nini para o. Ha, nwng khe maya diba bwsa, ani simi diba bo? Ni tamo ni kheto khongma biko, mala phan gana sasoka i, jari soka, da katal sansoka, dari soka. Tamo kheto nini o khusung hok ya sa. Hokan ta, aste aste kha. Te bubur hongla sa, pori khe mai se bo bai bai kha. Hoknani hin tong bole, kamla phan mangni se nahari hwnkhe logi o. Wngkham ta. Nwng buti bwsai wngkha, kupale bwsai sino. Nwng ba bre bujiya. Hogwi tong bwla ang bo aswk bolong jai dino. Turuk turuk hogan ta. Bano sari kamla mano sino hari dino. Dagar hosinai nono kamla ma. Nwng tongna ba, chwng to hogano chere bwsam tuguri musuri bal khai mosodi. Ano ta sadi, nwng jesbang tong. Mo bwrwi bo tamo ano ma kam tera tera. Chwla sa, nang hujung no hok bai khe da. Tamo ba nok tamo. Nang kheto hujung hok bai khe da. Ha? Te kisa tong ba. Na bute mala phang nang rutok sa. Tamo ba nok yang agore agore. Hok tong bole te bute hokna chang khai. Mala phang nang chana dikho. Ha? Mangso bo khe chanani muchung tha. Nang biko cha nang mala phang nang chamani o kheto tam kha cha. Hogan tha aste aste ba kamla mangni nai ri kha. Nang la phang nang kha. Tamo ba. Mala phang nang chanani. Mala phang nang chanani to bai to hobla sa. O kheto khai kun khai ya. Ha? Sala mala phang nang chanai sa ba oi buja kha da thik khaya. Thik no wngkha. Tei phidi khe khamu. Sala. Tamo sa baba, o borok beng. Riphi hosa. Riphi hoka. Abo da ko busanga da ko borikha. Mala phang nang sanga, mala phang nang ni saka. Ha? Abo tamo abo. Abo tang sanai borok da hino. Ha? Abo ha bosu masa ang pusi chare tongna na.